Lisons un chapitre du roman Lettres de mon moulin d'Alphonse Daudet, ou bien un conte. La chèvre de Monsieur Séguin. Tu seras bien toujours le même, mon pauvre Gringoire. Comment on t'offre une place de chroniqueur dans un bon journal de Paris et tu as l'aplomb de refuser. Mais regarde-toi, malheureux garçon, regarde ce pourpoint troué, ces choses en déroute, cette face maigre qui crie la faim. Voilà pourtant où t'a conduit la passion des belles rimes. Voilà ce que t'ont valu 10 ans de loyaux services dans les pages du sire Apollo. Est-ce que tu n'as pas honte à la fin ? Fais-toi donc chroniqueur, imbécile, fais-toi chroniqueur, tu gagneras de beaux écus à la rose, tu auras ton couvert chez Bréban, et tu pourras te montrer les jours de première avec une plume neuve à ta barrette. Non, tu ne veux pas, tu prétends rester libre à ta guise jusqu'au bout. Eh bien, écoute un peu. L'histoire de la chèvre de Monsieur Séguin, tu verras que l'on gagne à vouloir vivre libre. Tu verras plutôt ce que l'on gagne à vouloir vivre libre. Monsieur Séguin n'avait jamais eu de bonheur avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un bon matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allant dans la montagne, et là-haut, le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'était, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave Monsieur Séguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, était consterné. Il disait « C'est fini, les chèvres s'ennuient chez moi, je n'en garderai pas une. » Cependant, il ne se découragera pas. Et après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e. Seulement cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune pour qu'elle s'habituât à demeurer chez lui. Ah, Gringoire, qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Séguin. Elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. C'était presque aussi charmant que le cabri d'Esmeralda. Tu te rappelles, Gringoire ? Et puis docile, caressante, se laissant traître, sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Monsieur Séguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'était là qu'il mit la nouvelle pensionnaire. Il l'attacha à un pieu, au plus bel endroit du pré, en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes, et de temps en temps il venait voir si elle était bien la chèvre. Si elle était bien. La chèvre se trouvait très heureuse et broutait l'herbe de si bon cœur que Monsieur Séguin était ravi. Enfin, pensait le pauvre homme, en voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi. Monsieur Séguin se trompait, sa chèvre s'ennuya. Un jour, elle se dit en regardant la montagne, comme on doit être bien là-haut, quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite lorange qui vous écorche le cou. C'est bon pour l'âne ou pour le bœuf de brouter dans un clos. Les chèvres, il leur faut du large. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade, l'ennui lui vint, elle maigrit. Son lait se fit rare, c'était pitié de l'avoir tiré. Tout le jour sur sa lange, la tête tournée du côté de la montagne, la narine ouverte en faisant me tristement. Monsieur Séguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit dans son patois « Écoutez, Monsieur Séguin, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. » Ah, mon Dieu, elle aussi, cria Monsieur Séguin, stupéfait, et du coup il laissa tomber son écuelle, puis s'essuya dans l'herbe à côté de s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre. « Comment, Blanquette, tu veux me quitter ?» Et Blanquette répondit
Oui, monsieur Séguin, est-ce que l'herbe te manque ici? Oh non, monsieur Séguin, tu es peut-être attaché de trop court. Veux-tu que j'allonge la corde? Ce n'est pas la peine, monsieur Séguin. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? Je veux aller dans la montagne, monsieur Séguin, mais malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne. Que feras-tu? Quand il viendra, je lui donnerai des coups de corne, monsieur Séguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé des biques autrement encornées que toi. Tu sais bien, la pauvre vieille Renaude qui était ici l'an dernier, une maîtresse chèvre forte et méchante comme un bouc, elle s'est battue avec le loup toute la nuit, puis le matin, le loup l'a mangée. Pécaire, pauvre Renaud. Ça ne fait rien, monsieur Séguin. Laissez-moi aller dans la montagne. Bonté divine, dit monsieur Séguin. Mais qu'est-ce que l'on fait donc? Mais qu'est-ce qu'on leur fait donc à mes chèvres? Encore une que le loup va me manger. Eh bien non, je te sauverai malgré toi, coquine. Et de peur que tu ne rompes ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras toujours. Là-dessus, monsieur Séguin emporta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre et à peine eut le dos tourné que la petite s'en alla. Tu ris, Gringoire. Parbleu, je crois bien tu es du parti des chèvres, toi, contre ce bon monsieur Séguin. Nous allons voir si tu riras tout à l'heure. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On la reçut comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fit fête. Tu penses, Gringoire, si notre chèvre était heureuse? Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêchait de gambader, de brouder à sa guise. C'est là qu'il y en avait de l'herbe, jusque par-dessus les cornes manchères. Et quelle herbe savoureuse, fine, dentelée, faite de 1000 plantes. C'était bien autre chose que le gazon du clos. Et les fleurs donc, de grandes campanules bleues, des digitales de pourpre à longs calices. Toute une forêt de fleurs sauvages débordant de suc capiteux. La chèvre blanche, à moitié saoule, se vautrait là-dedans, les jambes en l'air et roulait le long des talus, pêle-mêle avec les feuilles tombées et les châtaignes. Puis tout à coup, elle se redressait d'un bond sur ses pattes. Hop, la voilà partie, la tête en avant, à travers les maquis et les buissières, tantôt sur un pic, tantôt au fond d'un ravin. Là-haut en bas, partout, on aurait dit qu'il y avait 10 chèvres de monsieur Séguin dans la montagne. C'est qu'elle n'avait peur de rien, la Blanquette. Elle franchissait d'un saut de grands torrents qui l'éclaboussaient du passage de poussière humide et d'écume. Alors toute ruisselante, elle allait s'étendre sur quelques roches plates et se faisait sécher par le soleil. Une fois, s'avançant au bord d'un plateau, une fleur de cytise aux dents, elle aperçut en bas, tout en bas, dans la plaine, la maison de monsieur Séguin avec le clos derrière. Cela la fit rire aux larmes. « Que c'est petit, dit-elle. Comment ai-je pu tenir là-dedans ?» Pauvrette, de se voir si haut perché. Elle se croyait au moins aussi grande que le monde. Ensemble, ce fut une bonne journée pour la chèvre de monsieur Séguin. Vers le milieu du jour, en courant de droite et de gauche, elle tomba dans une troupe de chamois en train de croquer une labrusque à belles dents. Notre petite coureuse en robe blanche fit sensation. On lui donna la meilleure place à la lambrusque, et tous ces messieurs furent très galants. Il paraît même ceci
doit rester entre nous, Gringoire, qu'un jeune chamois à pelage noir eut la bonne fortune de plaire à Blanquette. Les deux amoureux s'égarèrent parmi le bois 1 heure ou 2, et si tu veux savoir ce qu'ils se dirent, va le demander aux sources bavardes qui courent insensibles, invisibles dans la mousse. Tout à coup, le vent franchit, la montagne devint violette. C'était le soir. Déjà, dit la petite chèvre, et elle s'arrêta fort étonnée. En bas, les champs étaient noyés de brume, de clos. Le clos de M. Séguin disparaissait dans le brouillard. Et de la maisonnette, on ne voyait plus que le toit avec un peu de fumée. Elle écouta les clochettes d'un troupeau qu'on ramenait et se sentit l'âme toute triste. Un gerfaut qui rentrait la frôla de ses ailes en passant. Elle tressaillit, puis se fit un hurlement dans la montagne. Oh, oh, elle pensa au loup. De tout le jour de la folle, n'y avait pas pensé. De tout le jour, la folle n'y avait pas pensé. Au même moment, une trompe sonna, bien loin dans la vallée. C'était ce bon monsieur Séguin qui tentait un dernier effort. Ouh, ouh, faisait le loup. Reviens, reviens, criait la trappe. Blanquette eut envie de revenir, mais en se rappelant le pieu, la corde, la haie du clos, elle pensa que maintenant elle ne pouvait plus se faire à cette vie et qu'il valait mieux rester. La trompe ne sonnait plus. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre 2 oreilles, courtes, toutes droites, avec 2 yeux qui relisaient. C'était le loup, énorme, immobile, assis sur son train de derrière. Il était là, regardant la petite chèvre blanche et la dégustant par avance. Comme il savait bien qu'il la mangeait, le loup ne se pressa pas. Seulement, quand elle se retourna, il se mit à rire méchamment. Ah ah, la petite chèvre de M. Séguin, et il passa sa grosse langue rouge sur ses babines d'amadou.